udah ke 100. Ternyata bakarnya pas. Gini. Sabar. Ambil mesin gajahnya. Pemakanan lebih besar. Ini yang kecamatan memang. Ya, maksud pembakarannya dia ada apa-apa itu. Jaga. Apa Surabaya dulu yang di bawah laut? Itu siapa kalau bukan ini? Dia ini. Di mana? Selama 2 tahun dia ketinggalan itu gara-gara melati. Wow. Seberapa belum tuh? Budi, seberapa belum tuh? My lord nah. Ludo no be. Hobi kabar gagin poce. Gagin lu kemana deh? Gak pada tres tamu karangan baba misalnya. Bena mere mereka. Tanda iuran nomor. Mira bukunya. Ketemu saya. Oi, saya main. Nah, ini mereka telepon. Cara bisa. Bantuan po. Bisa Roy. Ampun dulu. Coba. Sino man? Mana? Kalau tarik masa doon ambil. Tahu sih. Kordo sa. Ukur memang yang untuk dam trek biasa lewat itu agak dekat. Sini. Dia ada sisa nih. Foto. Ukupannya tuh. Rasa kediri apa? Hanya caranya kamu saya kasih jangan. Caranya mudah enak. Aku hanya kasih jangan. Kalau aneh. Coba memaksa itu. Ngamin goreng awal dia. Kau lihat terus. Hah? Lu tinggi lu. Apa? Untuk mata ron kau malam. Sudah untuk itu. Yang live guru juga. Yang lagi tunduk dosen guru. Ini sampai Bapak Yente. Bapak Lewara. Bapak Lewara sudah kopi. Banyak sekali. Ini seks bendahara kami yang lagi duduk. Pergi mencari uang besok. Itu penggala dana besok. Ayo. Coba nomor aja tuh kalau kan ada kabe ai 50 besar. Oke. Apa lagi? Masih ketiga, Mas. Kayak rumah Jawaro, gelisah demandi. Ini kan Ludoso. Ah. kan ada potong pepaya gitu.
Sa kabar din masali kabot ang udok. Ano din? Terus apa agak apa lagi kena dulu? Berapa lagi? Kau daga nama. Masuk. Belum kering juga. Belum kering. Kita dia sempat apinya ada toket tuh. Udah lengke. Ah. Nanti masuk langsung di ini PUPR. Di Dinas PUPR provinsi. Iya. Dinas-dinas di mana hati ke sana? Ya kami akan jalan ke Gue lagi guys. Itu nah. Tuh tak injak lagi sini, dia tak angkat lagi nih. Oh nah, motor wah. Ini bagus ke Markau. Kado ube ini. Belum lagi ke belum. Ini apa? Pas pakai ruang. Ayo kita. Awalnya cuma. Dia punya utuh. Roak juga. Oh, dia coba aja. Roak juga. Kan suruh aku. Tidak mana sini. Pas ini. Mahal mana beli aku satu. Ada pernah. Apa lukit? Hah? Ini sampai itu dia apa? Apa yang percaya? Yang lu soal di sini. Percaya. Besok tuh dia pegang dulu. Kan ini. Ya itu kita. Hah? Belum tahu kuat dan tidaknya. Jadi kita belum mencoba eksaksinya.